Hi, is mis cruthór farta agus is imór Cispheil mé le fearn Cispheil bhaid cholinn. Tá muid chun roinnt scéal na Cispheil a chleachta le chéile. An bhfuil tú ré? Tá sé an-tábhachtach téamh suas san níonn tú aclaíocht ar bé. Seo linn. Aniu ban me ddíú isteach ar an Seasamh. Ba cheart go méach Seasamh compórdaach ag gach imreoir Cispheile a chabhróí lo glúiseach go tapa. Scar de chosa amach mar seo agus lúb do glúna. Chunní de chligean in nóirde an is go bheici tú an léróid agus an ciseán. Lúb uachtar de churp beag anín agus chuinní meachán cothrom ar de chosa. Bích do lábha ré chun gréime áil ar an léróid le do lábha gar do de clíomhreach. Cabhróí an Seasamh seo leat a bheith réid an imrid. Bhí sé sin go híntaach maithú. Ban tríú sin an céadúir eile a bhaid tú ar an cuairt Cispheile.